dati daw nung maliit ka pa daw, naanak mo ka daw tutubad. Ay, diba? Naliligo na ulang bata pa. Oo nga, pero biro. Diba? Conti. Ay, nagtago pa. Bulwarte yan, ah. Hindi, gago. Ang, kuhin naman dyan, ang, oh. Ang, sorry. Nakabasag ako, ang, sorry. Hindi, pagkagalawa ka na, sige kasi. Ay, okay na kukuhanin ko. Kukuhanin ko. Sigama, oh. Nakay, sige. Nakay!